Sovyetler Birliği, Vladimir Lenin önderliğinde Bolşeviklerce Çarlık Rusyası'nın devrilmesiyle 1922 yılında kurulan ve 1991 yılına dek varlığını koruyan devlet. Avrupa'nın doğu kesimiyle Asya'nın kuzey kesimi boyunca yayılan Sovyetler Birliği, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 22.403 bin kilometrekarelik yüz ölçümüyle dünyanın en büyük ülkesiydi. Nüfus bakımından da Haziran 1991'de 293 milyon kişiyle 3. sırada yer alıyordu. Aynı zamanda dünyanın başlıca siyasi ve askeri güçlerinden biri olan Sovyetler Birliği'nin Türkiye ile de sınırı vardı. Para birimi Sovyet rublesiydi. Peki Sovyetlerde hayat nasıldı? Sanılanın aksine Sovyetler Birliği'nde evlilik yasak değildi. Fakat çok tercih edilmiyordu. Evlilik dışı olan çocuk ve annesi maddi ve manevi olarak korundu ve yardım gördü. Kadın bütün üretim faaliyetlerine katılmaktaydı. Kadınlar tarım kooperatifleri olan kolhozlarda ve tarımsal yaşamda çok etkin rol oynarlardı. Maden ve sanayide çalışanların %30'u kadındı. Çocuk, devletin ücretsiz doğum evlerinde doğardı. Çocuğun bakımına çok sayıda kreş ve çocuk bahçesiyle devlet destek olurdu. Kreş ve çocuk bahçeleri kentlerden köylere ve kolhozlara kadar yayılmıştı. Yine yaygın bilinen bir yanlış da ekonomisiyle ilgili. Sovyetler Birliği'nde para vardı ve hayatın her alanında kullanılıyordu. Yalnızca özel mülkiyet kavramı çok sınırlıydı. Devlet, barınman için ev veriyor ve 5 yıl gibi bir süre çalıştıktan sonra senin oluyordu. Ama miras yoktu. Öldüğünde devlete kalıyordu. Yaptığın iş ve yaşadığın bölgeye göre değişen konutlar, 10 yıllarca süren inşaat programlarıyla birbirine benzer şekilde yapılmışlardı. Elektrik, su, doğalgaz gibi temel ihtiyaçların büyük bölümü devlet tarafından ücretsiz sağlanıyordu. Temel gıda malzemeleri, alkol ve sigara dahil büyük ölçüde devlet tarafından karşılanıyordu. Toplu taşıma ücretsizdi. Bu ve benzeri nedenlerle maaşların alım gücü nispeten düşüktü. Sanılanın aksine maaşlar eşit değildi. En büyük maaş farkı 6 kata kadar çıkabiliyordu. Sovyet sosyalist sisteminin özelliği hayat eşitliği değil, fırsat eşitliğiydi. Sovyetler Birliği'nde araba almak için devlete başvuru yapıp sıraya giriyordunuz. Genellikle sıra 4 ila 6 yıl arası bir sürede size geliyordu. Ama sırası gelmiş ve acelesi olmayan birinden fazla ücret ödeyerek sırasını alabiliyordunuz. Eğitim ve sağlık bütün giderleriyle tamamen ücretsizdi. Sovyetler Birliği'nde emeklilik yasalar çerçevesinde güvence altına alınmaktaydı. Resmi olarak kadınlar 55, erkekler 60 yaşında emekli olsa da işlerin tehlikesine ve kişiye verdiği zarara göre bu yaş 40 ve 50'ye indirilebiliyordu. Emeklilik ve sosyal güvence anlamında en büyük güvence ise devletin herhangi bir hastalık ve iş kabiliyetini kaybetmesi durumunda vatandaşların bakım hizmetlerini karşılamasıydı. Sinema, tiyatro, opera gibi etkinlikler devlet denetimindeydi ve çok düşük ücretlerle halkın ulaşımına sunuluyordu. Sovyetler Birliği'nde dini inançlar yasak değildi ama devlet hayatın her alanında olduğu gibi kilise ve camiler üzerinde de egemendi. Okullarda din öğretilmiyor ve herhangi bir dini gün resmi tatil sayılmıyordu. Dini inançlar devlet otoritesi tarafından insanları ayrıştıran ve gereksiz bir olgu olarak görülüyordu. Bu nedenle ibadet özgürlüğü sınırlıydı. Peki bu sistem neden çöktü? Sovyetler Birliği'nin hatta tüm Doğu bloğunun temel sıkıntısı verimlilik ve üretim teknolojisinin yenileme süresi anlamında Batı'ya göre yetersiz kalmasıydı. Yapılan buluşların azalması, üretim bantlarının hızlı bir şekilde yenilenmemesi, zaman içinde teknolojik olarak tüm Doğu bloğunu ve Sovyetler Birliği'ni geri düşürdü. Halktaki temel rahatsızlıklarından biri de buydu aslında. Batı'daki refahı ve hayatı istiyorlardı. Devlet geliştikçe savaş ve uzay sanayine çok fazla harcama yapmaya başladı ve bu durum refah seviyesini olumsuz etkiledi. İnovasyonun olmaması ya da çok yavaş ilerlemesi, aynı şekilde insanların Batı'nın zenginlik ve refah artışındaki muazzam ilerlemeyi görerek kendi hayatlarını sorgulamaya başlaması, sistemin çöküşünün temelini hazırladı. Bu videomuzun da sonuna geldik. Tarihten günümüz konularına kadar hazırladığımız pek çok videoyu kanalımızdan takip edebilirsiniz. Videolarımızı beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.